Yo guys, what's up? What's happening? Omo, e cool, no be here. Man, I no vex, abeg. I say make I cram this thing, no gree enter head. So Omo, ever since I start to dey stingy, see the way I dey fat. See my cheek. Oh boy. Stinginess dey pay o. Oh boy. Wow, it pays. Shortcut. You can see it. This Birmingham in London. I been at London in Birmingham. I don't know where I dey, but I dey London. Sabi, eh? Owu Birmingham. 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 The one wey I dey na Birmingham. Ana, owu Birmingham. Yeah, shortcut. Don't forget, if you don't prepare the jollof rice, I will not come. 25th November, I won't come for your show. And I will not talk about it. I can assure you that. I won't talk about your show, shortcut. I will not do it. Nothing you go do. Because I say your show dey happen for Transcorp. Make I come from London, come your show. Why you no keep jollof? For what? Because your ticket dey sell. Because say Duncan Mighty dey come. Because say I go talk go come. Because say no pikin. No worry. If you see me for Abuja, man, wetin cause am?